Anganwadi center to ekta important tool ase integrated child development services implement kuribole. Hoilebi Nagaland te to nam sam ra building banai kena ini khali rakhi dia bi bishi ase. Anganwadi center to bacha khan ke supplementary nutrition, non-formal preschool education, immunization, health checkup aru referral services dibo laga ase. Kintu bishi bhag to kam nakure. Aibi ground report sabo reporter Adona lote. Nagaland te Anganwadi center koise koile ekta building thakibo, bera ghor nohoile bi, aro tate ekta board thakibo, eneka hoina ek mohina nisna te bacha khan ke mati kena biscuit dia laga ekta center ase koi kena moikhan sob Anganwadi center koise koile eneka he bhabe. Hoile bi asol tu Anganwadi center tu ekta rural child care center nisna ase, tate etu pre education nohoile bi counsellings khan nohoile bi etu nutritions khan etu Anganwadi workers khan pra etu bacha khan ke yate center pra dibole laga ekta jaga ase. Kintu etu moikhan laga state te tu opposite ase. Ine ekta ghor government pra poisa dia nimite ekta ghor eneka he banai di kena aro kam bi nachula laga bishi ase. To aji moikhan yate Hornbill TV hoile bi Padumpukhuri C te ahina ase aro apni khan dikha nisna etu Anganwadi center tu banai dise, kintu jaga bi thik nohoa nimite etu maintain nakuri kena eneka sob jungle apni khan dikha nisna eneka sob jungle hoina ase. To moi kile lati dhuri na moi etia reporting kuri ase koile etu jungle te sap khan bi, snake khan bi thakibo pare, etu nimite self protection nimite moi chulai na etia etu reporting bi kuri ase. Hoile bi moikhan yate Padumpukhuri C busti te ekla nohoi, sob Nagaland busti level te hoile bi eneka moikhan laga Anganwadi centers khan bi etu function nakuri kena ine nam pra etu rakhi di kena ine etu chula laga bishi ase. To etu bi ekta example ase. Apni khan dikha nisna building tu ekdum tai khan bhal pra banai di kena ase. Hoile bi etu nachulai kena ine rakhise koile tu etu ki matlab? Etu ki eku benefits nai. To moikhan etu ekla nohoi, apni khan screen te bi dikhibo paribo, alag centers khan hoile bi eneka hoi kena etia moikhan etu Anganwadi center tak bi moikhan maintain kuribo napari kena etia ahi ase. To moikhan olop dikhai dibole koi dibo cameraman ke, left side te etu Anganwadi center laga left side te ekta nola dangor ase. To kun bi access kuribo napare koi ase. Eneka hoina ekta bamboo, etu ekta bamboo bridge ase. To tate eneka rakhi kena ketiaba officers khan inspection aise koile etu bamboo pra cross kuri kena takhan etu photo khichibo, photo khichi na social media, newspaper te di dibo, eneka ase koi kena. Hoile bi in ground reality te tu aman apni khan dikha nisna in ground reality yate ekla nohoi, hoile bi sob district, sob states te, yate Dimapur te hoile bi alag alag jaga te hoile bi moikhan etu Anganwadi centers tu eku seriously loi kena workers khan hoile bi na concern authorities etu sawole laga village council khan hoile bi nijor nijor bosti laga government tu ekta bhal scheme, etu bhal ekta Anganwadi centers tu banai dise. Hoile bi moikhan Naga manu tu government laga ase koile tu ine chari de. To eneka hua nimite moikhan Anganwadi centers tak bi maintain kuribole napari kena ase, aro concern authorities, concern department hoile bi time to time inspection kuri kena etu Anganwadi centers bi set up kuri dia opor te etu bacha khan ke bi preschool education khan bi dia ase na nai, counseling khan bi aro reference, medical reference khan bi takhan dibole laga ase. Eku tate book maintain kuri kena enika kura laga ekla nohoi, etu center banai kena yate pra bi bacha khan ke ani kena yate pra bi hikawole laga ekta center ase. Hoile bi upai nai, etu tu Nagaland te ase. Welcome to Nagaland, welcome to jungle. Aro etu piche te alag centers khan lobole bi moikhan aro update kuri dibo. Moi Adonai Ere with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Padumpukhuri.